Halo guys, ketemu lagi dengan saya Gandar Yuki. Untuk video kali ini saya akan beritahu cara mengganti atau memperbaiki power outlet kan, buat Mobilio. Kebetulan mobil yang saya pakai ini Mobilio tahun 2014. Jadi power outletnya mati di bagiannya, jadi nggak ada daya lagi. Nah, kali ini saya akan membuat tutorial bagaimana cara mengganti sekringnya agar power outletnya hidup lagi. Oke. Pertama kita cek dulu power outlet ini ya. Oke, dulu. Terus cek dulu. Ini kalau putus biasanya nggak ada aliran listriknya. Kita cek. Masukkan. Masukkan guys. Saya lihat ya tidak ada aliran listrik ya. Lihat. Nah, itu kita bukan untuk Mobilio tahun 2014 itu letak sekringnya ada di mobil, setir mobil. Nggak ada tempatnya, kita buka aja guys. Oke, buka aja. Nah, saya dilihat guys, ini sekringnya tuh. Nah, untuk sekring, untuk posisi sekring power outlet di Mobilio itu biasanya letaknya di sebelah sini guys. Dia berwarna kuning. Nah, ini dia. Jadi 1, 2, 3, 4. Ini dia bagian keempat. Kita juga bisa mengetahuinya. Ini biasanya ukurannya 20 ampere. Nah, ini dia. Ini yang kuning nih 20 ampere ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oke, kita cabut dulu. Kita cabut dulu kalian pakai tang juga bisa, atau pakai alat bantu speed ini juga bisa. Nih guys, kita ambil saja tapitnya. Nah, cabut aja guys. Oke, berhasil cabut. Ini dia guys, sekring dari power outlet. Kita bisa tahu ini tuh putus atau enggaknya di kabelnya ini guys. Ini dia, ini ada kabel putus, jadi makanya ini power outletnya mati. Kita ambil yang baru. Nah, ini dia yang baru kan, ini masih nyambung ya guys, jadi ini masih baru. Ini juga ukurannya 20 ampere sama guys, jangan lebih ataupun kurang. Yang bisa lihat masih utuh kabelnya. Kalau yang ini tadi udah putus guys. Tuh, kalian bisa lihat kan beda. Oke, sekarang kita
pasang guys di tempat yang tadi. Untuk pemasangannya kita tinggal colokin aja seperti biasa. Kita colokin aja, ini masukin jadi posisi yang tadi guys. Ini, dan angkanya juga nggak boleh kebalik guys. Ini adalah angka 20 nya harus sesuai nih, lihat 20 nya. Oke, tinggal dorong aja. Oke guys, angkanya tetap 20 ya. Sekarang coba kita cek di power outletnya. Oke, kita nyalakan dulu mesinnya. Kita cek power outletnya. Listrik ya guys, ini 12 volt. Kalau yang tadi tidak ada listriknya kayaknya. Oke, berarti itu tandanya tidak ada aliran listrik lagi di power outletnya. Itu ya guys, video tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Dan buat yang mau pasang atau ganti setting sendiri, jadi biar tahu caranya. Oke, sekian video kali ini, ketemu lagi next time bersama Ganda Review. Dadah.